Televidentenan, rumannan tur di Aruba, ta un placer di por comparti cu boso e dianan aki cu ya ta acercando na e celebracion grandi di nos Pasco di Nacemento 2023. Y dialuna proximo nos ta den vigilia den celebracion grandi di Pasco di Nacemento. Y cada un di boso, mi ta kere den nos curason ta sintiendo un deseo di expresa algo cu semper bay ta antiguo, ta di historico, pero tambe ta nobo. Pasobra Pasco di Nacemento, manera nos ta bisa, e nacimento semper ta trece alegria. No por, nos no por papia di tristesa ora e bida di un baby nace, ora nos ta mira cu den nos famia a nace un criatura nobo. Y esey tambe ta bay ta conta pa tur nos mamanan, mucha muhernan cu ta sperando yu, pa boso sinti alegria di por trece un criatura na mundo, cu ta un regalo di Dios. Y tambe un palabra pa tur locual ta pasando den mundo y cu ta hopi tristo, cu hopi biaha nos no ta comprende e tristesa ora nos no ta trece un yu na mundo, ora nos ta elimina un yu manera ta sucediendo cu ley di aborto. Mi ta spera cu tur esaki ta pensamentonan positivo y bunita durante e siman aki cu ta acerca nos na e nacemento di Jesus. Papa Francisco y tambe tur loke ta e organisadornan di fiesta di Pasco di Nacemento ta trece despues un mensahe di paz. E aña aki e paz tabata cu nos tur ta constructornan di paz. Nos ta durante misa di Aurora nos ta purba, nos ta purba trece algun mensahe di nos papanan. Y un di e cosnan importante ta cu niun di nos por salba su mes so. Ke men, nos ta manera riba un boto, esei ta un imagen bunita tambe di iglesia. Bo ta riba un boto y y e boto aki ta bai dilanti y nos no por desprecia niun hende cu ta riba e boto aki, e barco di nos bida. Y al contrario, nos tin oportunidad pa mustra nos caridad, nos cercania, nos amor pa otronan, especialmente esnan cu ta mas den necesidad. Por ehemplo, durante e temporada aki, tin hopi di nos rumannan, parokianan, laiconan cu ta colecta comestibel pa yuda hende den necesidad. Y esaki ta algo bunita, e por sucede no solamente durante e temporada aki, sino tambe henter aña, cu bo ta haci un obra di caridad, un obra di amor pa e persona cu ta den necesidad. Na un manera discreto, sin haci hopi publicidad, sin conta otro hende, berdad, loke bo ta haciendo. Y asina nos por cuminsa y pensa pa e aña nobo, 2024, kico ta importante como hende, como rumannan, como habitantenan di Aruba, bisiñanan y tambe como cristian catolico. Cua ta e mensahe cu realmente ta importante den e momento aki? Bira constructor, bira agente, bira mensahero di paz. Ke men no ta posibel ku den nos skolnan, nos maestronan, nos mayornan na kas no por papia, nos por yuda e muchanan trata otro bon, bisa bon dia, bon tardi, bisa yama danki, kon ta bai, bira hende realmente próhimo, hende ku ta sinti pa otro. Y esaki ta nos ta haciendo di una manera simpel, no ta necesario di hopi hopi cosnan grandi, no, regalonan, no. Claro, tin biaha ta bunita tambe pa nos por intercambia algun regalo durante e temporada aki, pero laga nos bira hende di paz, hende cu ta ofrece e amor aki gratuitamente, sin cobra nada y sin pidi nada. Dios duna boso un temporada aki, e siman aki, pa prepara bon pa Pasco, Y cu Dios bendiciona tur nos cas di famia cu hopi alegria y amor. Na nomber di Tata, di Yu, di Spiritu Santo. Amen.